Terima kasih Komisi Majelis yang dikasihi, Komisi Majelis dan juga Sulai dan Komisi Jawatan Kuasa Masjid yang berbahagia pimpinan Ketua Bahagian Usaha Hati Warisan hadirin yang dihormati sekalian, saya terhadap satu persatu. Kami sekali kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas izin limpahnya dapat kita bersama-sama pada petang ini meskipun hari dan majelis buka puasa di kampung Kokawi. Kita kan, saya bergembira dan mohon ampun dan maaf sekiranya menyusahkan orang kampung yang datang daripada dekat dan jauh bersama-sama kita pada petang. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah SWT di atas izin limpahnya. Juga kita diberi kesihatan, kekuatan untuk mereka menunaikan ibadat puasa dan bersyukur kita dapat menunaikan ibadah yang rukun yang diwajibkan kepada umat Islam. Ini ada, saya nampak saudara Ketua Bahagian apa pun ada di sini. Ketua George, maaf tidak sudah satu-satu yang penting berkenaan masanya saya dipahamkan singkat. Kita diperingatkan di dalam bulan puasa ini sebenarnya ini merupakan di antara perintah Rasulullah SWT untuk kita mengertikan. Dan jangan lupa puasa ini bukan hanya menahan lapar, tapi kita juga diperingatkan bagaimana rasanya orang yang lapar. Jadi kalau orangnya ada miskin, ada duitnya, tidak apa. Mungkin hari-hari dia malam, siang, sarapan pagi ada, lepas sarapan pagi ada lagi dia punya more dia, lepas itu makan tengah hari, lepas makan tengah hari ada morenya sampai ke malam. Jadi kita sudah dan tahu ada kelompok yang tidak ada keupayaan. Mungkin khususnya dalam keadaan pada hari ini bila mana harga barang semakin meningkat. Bukan mudah bagi masyarakat yang gaib, yang miskin untuk menampung kehidupan. Dengan itu kita diperintah oleh Rasulullah SWT untuk mengabdikan diri supaya bukan hanya orang yang miskin merasa bagaimana keadaan bila mereka lapar. Dan begitulah rasanya bila kita lapar. Walaupun kita sedar, kita ada duit. Kita boleh beli nasi goreng. Kita boleh beli nasi ayam. Tapi masa siangnya diwajibkan tahan lapar. Jadi sudah dibiasakan. Supaya memperingati di bulan yang baik ini, bagaimana fakir-fakir miskin. Di samping itu juga, bukan hanya dalam bulan yang baik ini telah diturunkan Al-Quran. Banyak. Ya. Allah SWT turunkan kebaikan-kebaikan. Bahkan juga dalam bulan baik ini kita diwajibkan untuk menunaikan zakat. Ya. Dan ini diantara peringatan yang mampu itu, yang ada keupayaan mereka. Jangan lupa orang yang tidak ada keupayaan. Sama ada mereka tidak ada duit ataupun yang lagi-lagi miskin. Bantulah. Termasuklah bila ada umat Islam mau gunakan masjid untuk berbuka puasa, bantu mereka. Jangan tutup masjid itu oleh kerana pahaman politik yang berbeza-beza, maka ditutup masjidnya, tidak digelakkan, tidak disemarakkan berbuka puasa. Maksud saya jadi ketua menteri, saya tidak halang. Malahan saya bagi makluman kepada setiausaha kerajaan negeri, kepada pihak kerajaan, gelakkan siar Islam disebarkan. Bukan warisan itu disebarkan. Itu politik. Mengabdikan diri penting kepada kita. Maka itu dengan semenjak pengangkatan Rasulullah, umat Islam ini berbalah, berpecah. Bila Rasul itu mangkat, berbagai mazhab, pahaman politik, Syiah dan Sunninya, Sayyidina Alinya, Sayyidina Abu Bakarnya, sehingga mereka sanggup berbunuh antara satu dengan yang lain oleh kerana berbagai mazhab yang ada. Maka dengan itu bila saya jadi ketua menteri, pertama kali saya minta dengan rakan saya Datuk Aidit
waktu itu menjaga agama supaya perkenalkan enactment undang-undang Islam yang tidak ada pandangannya sempit, mazhabnya tidak berbeda-beda, tapi mesti ada, jangan ada ekstremisme. Itu yang kita perkenalkan, ahli sunnah wal jamaah. Enactment itu di peringkat tinggi Sabah tidak pernah diperkenalkan, supaya kita tidak mau umat Islam ini dalam kita mengabdikan diri yang tidak ada peringkat dia. Bulan puasa ini mana darjat mau dikira? Sama ada kau banyak duit, tidak banyak duit, kau puasa. Sultan lah, Perdana Menteri lah, bila sampai waktu dia diwajibkan berpuasa, semada mereka berada di tanah Arab, di tanah yang sejuk, di tanah atas bukit. Tidak ada perbedaan dia. Haji itu ada lagi. Rukun Islam, contohnya haji yang mampu. Kalau tidak mampu, tidak perlu naik haji. Perbedaan dia. Rukun ini dituntut supaya mengabdikan diri kepada umat itu, mereka bersolat puasa. Apa ini ibadat puasa? Tidak mengira darjatnya, sama ada mereka di Amerika Syarikat, sama ada mereka di United Kingdom, keadaan waktu yang berbeda-beda sudah ditentukan, diperintahkan oleh Allah SWT. Kalau sampai bulan Ramadan Mubarak, maka umat itu diwajibkan untuk berpuasa selagi mereka itu telah pun menjadi melafazkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan disembah melainkan Allah dan Muhammad itu Rasulullah. Maka wajib atas diri mereka untuk menunaikan ibadat puasa. Ini jangan kita lupa. Keadaan perbedaan. Zakat pun seumpama itu, yang mampu saja. Bukan wajib kepada orang yang tidak mampu. Ya? Kalau kita tidak ada duit, tidak payah bayar zakat. Masakan mau zakat kalau dia kumpulan asnaf. Ya? Sembahyang juga diwajibkan kepada umat salat. Tapi ada kelonggaran dia. Solatnya itu kalau tubuh badan kita boleh berdiri, berdiri. Kalau tidak boleh berdiri, duduk. Kalau tidak boleh duduk, baring. Ya? Tapi puasa ini tidak ada langsung. Ini perbedaan perintah Allah SWT. Maka itu dikatakan bahwa ini merupakan hak Allah SWT untuk menerima ibadat puasa. Jadi penting kepada kita untuk diperingatkan kepada umat, khususnya yang Islam. Ya, dengan ada pandangannya sempit agama-agama lain. Tidak ada dalam agama Islam ini memaksa orang untuk memeluk agama itu. Tidak ada. Ya. Mesti ada keredaan dia. Saya tidak paksa si Jos, dia masuk warisan jadi ketua bahagian. Mana saya paksa dia masuk Islam? Tidak ada. Bagi dia sebagai seorang Kristen terserah dengan dia. Kalau ada keredaan dia, maka mereka harus memeluk. Datuk ni roti pun ada di sini. Saya tengok pakai baju lagi. Lepas itu pakai songkok lagi kan. Itu keislamannya tidak letak kepada kopiahnya. Keislamannya tidak letak dengan bajunya itu. Keislamannya itu dalam jiwa hatinya itu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Maka diturunkan. Barulah wajib ke atas dia berpuasa menunaikan solat itu. Ini bukannya bila mana dia berpakai terus digelar sini. Jadi kadang-kadang itu manusia ini berpalah. Boleh kena berbagai keadaan yang kita katakan bahwa tidak ada keupayaan mereka. Fakir-fakir miskin yang ada. Jadi itu penting bagi kita untuk diperingatkan, berusaha untuk membantu umat yang ada. Kira-kira sama ada ialah Islam atau bukan Islam. Kita harus bantu sedaya yang kita mampu untuk meringankan bebanan. Saya sedar dan tahu bahwa keadaan ekonomi negara tidak begitu sehat. Hutang negara kita sudah mencecar lebih daripada 1,3 triliun. Ya, keadaan ekonomi yang tidak begitu menuntut, bukan hanya di negara Malaysia, di China, di Eropah, ya, keadaan peperangan di Palestin, keadaan peperangan di Ukraine juga berlaku. Dengan itu penting kepada kita untuk membuat pendekatan. Bukan hanya untuk pastikan supaya selaras dengan ajaran Islam, supaya kedamaian dalam jiwa kita, ketenangan dalam jiwa kita. Itu yang kadang-kadang wajib menunaikan sholat itu. Bila sudah orang itu melafazkan usalli fardhu subuh, Allahu Akbar, mesti ada khusyuknya. Tenang pikirannya.
Bila tenang pikirannya, sudah mentakdirnya itu tidak perlu diingat saya punya utang dalam bank, saya punya utang di supermarket, saya punya utang itu tidak ingat. Harus ada khusyuknya. Pasal apa dituntut bila kita sebagai orang Islam bila menunaikan ibadat, setiap ibadat itu mesti ada khusyuknya. Berpuasa juga mesti ada khusyuknya. Jangan tidak ada ketertiban. Pertuturan kita, percakapan kita, amalan perbuatan kita perlu kita bukan hanya paparkan rupa-rupanya inilah umat Islam, inilah tabiinnya, inilah budayanya orang Islam, cara dia, kehidupan dia. Jangan kita paparkan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Terkadang itu mazhab-mazhab sanggup membunuh antara satu dengan yang lain. Walaupun diturunkan Al-Quran di tanah Arab itu, kadang-kadang kita nyampa di Yaman bom, di Palestin bom, di Irak juga bom. Macam-macam kejadian yang berlaku. Kenapa perbedaan apa? Pasal perbedaan apa itu? Mazhabnya. Mazhabnya pasal apa mazhabnya? Inginkan kuasa. Kadang-kadang kuasa ini juga perlu dijaga dengan baik. Pasal apa ingin berpuasa itu selaras dengan nafsu. Pasal itu diperintahkan bulan puasa ini untuk menahan nafsu manusia. Nafsu makannya, nafsu minumnya, nafsu pakaiannya. Kita nampak orang pakaiannya cantik, kita pun mau cantik pakaian dia. Di mana dibelinya itu? Hidungnya lebuci, dia bilang berkilat. Kasutnya berkilat, hidungnya berkilat. Nafsu itu ada. Pasal itu dipenuhi. Yang penting kepada kita hanya ditutup auratnya, tutup auratnya, cukup. Tidak perlu berkilat-kilat itu. Selaraskan keupayaan kemampuan kita yang sedia ada. Kadang-kadang itu ini yang manusia sebesar-besar peperangan dalam kehidupan manusia ialah berperang dengan nafsunya. Ini yang kadang-kadang manusia susah mau mengawal nafsunya, membatasi nafsu. Kadang-kadang ya kawal dengan baik. Bagi mungkin yang bukan Islam boleh minum Aramaiti, tidak terkawal itu baik sampai dia mampu. Itu budaya dia, cara dia. Tapi dalam Islam itu sudah ada itu. Ada batasan dia. Tahan, kawal, nafsu. Ada yang berkuasa, gunakan kuasa sebaik. Ada kekayaan yang ada, gunakan kekayaan. Pasal itu kekayaan yang ada kita sumbangkan bagi derma kepada fakir-fakir miskin. Jangan kekayaan itu yang ada sampai kereta kita beratus di bawah kurung rumah. Sampai rumah kita sebesar padang. Bukan kau mau tidur. Itu yang bila saya buat rumah di Bundusuhan, orang bilang kenapa kau tidak ambil 1 meter di atas bukit. Saya bilang buat apa saya mau tanah atas bukit. Tanah saya ini sudah ada tahun 1920. Tidak pernah saya bilang. Tidak sebesarnya. Tapi sekurang-kurangnya boleh saya tidur dengan istri saya. Bukan saya mau main bola dengan istri saya dalam bilik. Mau rumah besar-besar. Yang penting itu kepada kita bimbing hawa nafsu. Ya. Jadi kadang-kadang itu nafsu manusia ini tidak terkawal. Ya. Bukan hanya mau makan, mau pakaian, mau harta, mau pangkat. Kadang-kadang itu ini yang membinasakan manusia. Untuk dalam gelanggang politik bergabung ketua bahagian dengan ketua bahagian. Pasal apa mau jadi ketua bahagian? Sudah jadi ketua bahagian, mau jadi majelis tinggi. Sudah majelis tinggi, mau jadi naik presiden. Sudah naik presiden, mau jadi presiden. Jawatan. Lagi parah itu mau jadi calon. Bergabung pasal calon. Ini tempatnya beramal. Gelanggang politik yang ada tempatnya untuk kita berbakti beramal kepada umat. Bukan beramal kepada diri kita. Mengejar pangkat, mengejar darjat, bukannya tempatnya untuk kita menunaikan tanggung jawab kita. Tapi bila sudah ada jawatan itu, merupakan jawatan itu, kita perantara. Kekayaan ada kepada kita, rezeki diberikan oleh Rasulullah SWT untuk perantara bagi kita, panjangkan kekayaan, panjangkan kuasa yang ada untuk dirasai nikmat oleh umat yang ada. Saya melihat keadaan yang kita pada hari ini, masyarakat kita masih ingin bergelut. Bukan hanya di peringkat negeri Sabah, di seluruh kawasan harga barang meningkat,
Saya kadang-kadang kesian. Kalau ada sidang parlimen, saya di parlimen, saya di Kuala Lumpur. Bila orang nampak saya tinggi di Kuala Lumpur, orang datang ke parlimen. Ini kau buat apa di sini? Kerja dari sini. Kerja apa? Security guard. Kau kerja apa? Jadian supermarket. Kerja apa? Di hotel. Kadang-kadang banyak susah. Industri 3 bulan sudah rumah belum dibayar sewanya. Mencari nafkah hidup mereka. Terpaksa menjelajah ke tempat-tempat yang jauh. Ya, untuk apa ini? Supaya mendapat pekerjaan sekurang-kurang boleh menampung kehidupan anak-anak mereka dan keluarga mereka. Tapi Sabah ini negeri yang kaya. Kayu balaknya banyak, emasnya banyak, gasnya banyak, minyaknya banyak, semuanya banyak. Orang miskin pun paling banyak. Jadi kemana ini? Duitnya kemana ini? Itu yang kadang-kadang mengurus takdir negara ini. Masa itu saya ketua menteri, kita cuma 2 tahun saja, sekejap ya. Lepas itu kena pula COVID, semua lockdown, tidak boleh bergerak. Tidak boleh kontraktor kita keluar negara pun terbatas. Pelabur datang pun terbatas, lockdown 1 tahun setengah. Keadaan yang terbatas. Saya beritahu dengan SUT keuangan kita bagi makan orang Sabah. Di Semenanjung, di Sarawak, di Brunei, di Sabah. Hampir saya belanja dekat 600 juta ringgit untuk kasih makan masuk kampung-kampung bagi bakul makanan. Karena kita tahu bahawa rakyat kita tidak ingin melihat dan mereka dalam keadaan kebeluran. Ya, kita sedar kita perantara, bilang kuasa yang ada kepada kita bukan untuk tempatnya kita simpan duit. Ini duit rakyat. Gunakan duit itu untuk membantu rakyat, bukan membantu kita. Saya yakin insyaAllah kalau kita berpegang, berpaut dengan niat dan waktu kuasa itu, kalau ada tempatnya kita beramal, kalau setiap individu itu, ya, seperti yang saya selalu peringatkan, jangan lupa pasal itu tiang agama, innas sholati wa nusuki wa mahyaya mati lillahi rabbil alamin. Janjinya kepada Tuhan, itu amalannya, lillahi rabbil alamin, bukan pangkatnya, bukan derajatnya. Ya. Keretanya banyak, hartanya banyak, tapi di sekeliling kampungnya tak boleh miskin. Tak ada. Ini membimbangkan. Saya berharap tuan-tuan dan puan-puan yang ada di kampung ini senantiasa berpegang berpaut dengan keadaan yang ada di sekeliling kita, bagaimana untuk pastikan keadaan kehidupan. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan mengubah nasib kita selagi kita tidak boleh mengubahnya. Tidak ada caranya akan kehidupan kita berubah sampai sekarang. Tapi perubahan kehidupan kita bergantung kepada diri kita. Kalau kita mau berjaya dalam sekolah, berjaya dalam sekolah. Belajar betul-betul. Antar anak-anak kita ke sekolah, kita akan berjaya. Kalau kita mau jadi seorang yang berjaya dalam perniagaan, buat perniagaan. Kenapa kita mulai dengan kerepek niaga, jual kue misalnya? Jangan malu. Jangan malu. Saya masih ingat masa saya kecil, bila Asno Kala di Sempurna, saya ingat sudah waktu itu diuji. Tidak ada duit, kami tanam sayur, saya ikut saya punya mama, tanam sayur di belakang rumah, lepas itu kita jual sayur di kedai Sempurna. Jadi yang malu itu mencari rezeki. Ya. Ada ikan, jual ikan, pancing ikan. Ikan di Sempurna itu mati sampai pencet, tidak ada bilang saja. Kadang-kadang orang Sempurna kekayaan di tengah-tengah depan mata orang, lobsternya, sotongnya, kenapa tidak jadi kawan itu? Saya bantu mereka masa saya jadi menteri di pusat, buat kolam ikan 40.000. Yang 40.000 hilang, ikannya tidak ada. Kemana umat kita mau bantu? Kadang-kadang ini penting kepada kita. Ya, kita bagi mereka kuasa, bagi mereka tempat, kemana kuasa yang dia datang. Itu yang sampai pilihan saya salah. Pasal apa? Kadang-kadang itu manusia, para pengundi itu menilai sama ada kita benar-benar ataupun betul-betul menunaikan amalan kita seperti yang kita janjikan untuk berbakti, untuk membantu. Pada hari ini sedikit sebanyak kita bagi bantuan
pada masyarakat miskin, khususnya kumpulan-kumpulan asnaf yang ada. Hari ini saya berada di Petakan, besok lusa saya ke Labuan, lepas itu saya ke Sipitang, di Manis, bersama-sama untuk menaikkan ibadat puasa dan menyemarakkan siar Islam supaya kita dapat menaikkan bukan hanya berbuka puasa, solat maghribnya, solat isyanya dan tarawihnya, supaya dekatkan jiwa kita dengan kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya berharap sungguh kepada tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekian, antara perkara yang perlu ditekankan dalam umat Islam perlu ada kepaduan, perlu ada kesatuan, ya, supaya jangan kita berbalik, ya, kena nafsu. Di dalam perjuangan ini bukan mudah untuk menyatukan umat. Malahan Rasul yang membagikan, menyatukan umat. Tidak sampai Islam ini ke Petakan. Rasul tidak pernah datang ke kampung Lokawi. Tapi bagaimana siar Islam sampai ke kampung Lokawi? Bagaimana sampai masjid diwujudkan? Rasul menyebarkan siar Islam, tidak pernah Rasul itu bagi duit 100 ringgit, 50 ringgit, 1.000 ringgit. Macam pilihan raya, mana satu pati kopi. Rasul menyebarkan siar Islam tidak menggunakan duit, tapi disebarkan bagaimana sifatnya Rasul. Kasih sayang, pemaafnya, pengampunnya, pembelaannya, dicaci, dihina, dibanding dengan najis. Tapi Rasul itu bagaimana sampai siar Islam dapat menilai umat sampai ke kampung Lokawi. Tapi kita kadang-kadang umat sampai pilihan raya, ada 100 ringgit, 200 ringgit, hidup. Calon, tidak tahu calon apa ya. Pertimbangan apa ini? Kita tidak mengukur bahwa kita lupa amalan kita. Salah pilih kita memimpin umat, maka keadaan yang menderita bukan kita, zuriat kita, anak-anak kita, umat kita. Kalau sekiranya tidak ada keupayaan untuk memimpin, maka itu dalam Islam ini diwajibkan kalau sekiranya imamnya menunaikan salat rukunnya, tajwidnya, fatihahnya tidak betul, umat makmum di belakang itu perlu menegur, itu wajib, ya, digalakkan. Jadi karena itu begitu juga kita dalam siar Islam ini, walaupun dia dalam bulan yang baik, bulan Ramadan, dalam Islam pun tidak berarti kalau kita dalam bulan puasa tidak ditegur orang, tegur. Ya, sembahyang pun tegur. Kalau imam tidak salah, ini puasa jangan kita tegur. Ya, tegur. Begitu juga kami pemimpin, ditegur perjalanan kehidupan. Kalau tidak perjalanannya baik, yang kita terikat dengan kebendaan, ya, dalam kehidupan kita. Karena penting kepada kita. Kadang itu kebenarannya bukan sakat ini dihulurkan. Besok kita tidak jadi calon, orang baca bilang mailukan, kasih biar dia, jangan kasih. Mananya pendekatan kita itu bukan amalan, nafsu. Jadi penting kepada kita untuk pastikan supaya siar Islam ini dapat kita sebarkan sebaik mungkin. Islam ini satu bukan agama yang sempit, tidak ada paksaan, ya. Malahan kadang-kadang itu terjadi terlampau sempit. Bila orang itu merokok, kalau ikut merokok itu dalam bulan puasa tidak boleh merokok, tapi dia boleh merokok. Sering saya dapat dia yang merokok. Masa saya belajar di England, saya makan fish and chips. Orang putih di saya itu minum bir. Itu dia saya. Bukan minum bir. Dia makan dia punya makanan itu. Saya makan ikan saja sama chips. Mana saya halau dari meja itu negara dia itu. Dalam Islam ini cukup jelas. Dia yang makan, bukan saya makan. Mana dalam Islam haram kau tengok itu orang makan. Tidak ada itu. Ajarannya sempit itu. Jangan. Kadang-kadang kita ada ekstremisme. Dalam pegangan Islamnya susah kita bekerjasama dengan orang yang bukan Islam. Jangan. Kita ini makhluk, kalau kita percaya bahwa kita ada merupakan cucu Adam, cucu Hawa, dilahirkan umat berbagai bangsa dalam Al-Quran itu. Dilahirkan umat berbagai bangsa semata-mata supaya kenal mengenal antara satu dengan yang lain. Tapi ini tidak. Berbagai bangsa itu bukan bangsa saya.
bukan agama saya. Ya, kita hidup sebagai sebuah negara, sebagai satu rakyat Malaysia, perlu bagi kita untuk memastikan kita sebagai orang Islam ada dia punya, orang bilang red line dia, akidah, tauhid dia. Jangan hilang daripada tauhid, jangan hilang daripada akidah. Ya, itu yang kita pegang. Jangan lari dari situ bahwa kepercayaan kita kepada Allah SWT. Itu ajaran Islam. Jadi tingkah laku kita, perbuatan kita hari ini kurangkan sedikit cakap politik. Kalau saya mau cakap politik mungkin sedikit boleh, tapi ini bukan waktunya. Nah, saya berharap peringatan kepada umat yang ada beribadat secara baik. Ya, tunaikan ibadat supaya bangsa lain, umat lain dapat melihat. Inilah contoh. Secara kita tidak sedar, kalau tabiat tingkah laku kita paparkan, itu siar Islam. Ajarannya, begini rupanya orang sini. Kalau kau tu jadi pemimpin, rakus harta, rasuah sana, rasuah sini, susah itu. Karena itu masa saya ketua menteri, saya haramkan kayu balak ekspor. Saya tahu, kalau saya halalkan, banyak orang ekspor kayu balak. Kalau banyak ekspor kayu balak itu, banyak tahu kayu balak bagi duit sama saya. Tapi dalam Islam kita kena pegang, jangan hanya umat menuntut kita, jangan takut. Kita takut Allah SWT tahu apa perbuatan kita di muka bumi ini. Kita boleh cakap, tapi amalan kita berbeda. Allah SWT dia kira tidak akan ada umat di dunia ini kekal. Banyak mana duitnya? Kemana duit? Gaddafi kalau membawa duit US dollar satu kapal terbang, kemana Gaddafi sekarang? Mubarak, Husni Mubarak di mana sudah? Jutawan saja itu. Duit kemana itu? Tidak akan kemana itu. Dibawa duit. Banyak lagi pemimpin-pemimpin yang pangkatnya tinggi, sama ada dia raja, sama ada dia bekas mantan-mantan yang pegang jawatan presiden ataupun kemana pangkatnya? Tidak ada, di bawah tanah. Besok kita mati, mana dia sambut kita yang berbahagia dan muda, selamat datang. Ada itu. Di bawah tanah itu disambut kita dengan baik, marah buka. Ditanya, malahnya itu ditanya. Dan pangkatnya disebut. Itu yang penting kepada kita. Jadi tempatnya di dunia ini tempat kita beramal. Karena kita yakin akhirnya ukurannya dari amalan. Masa itu masa saya ketua menteri, tingkatkan beasiswa 50 juta saya bagi untuk pastikan anak-anak kita sekolah. Tidak cukup saya antar anak-anak sekolah pegawai-pegawai kerajaan negeri yang kanan SQT di London masuk belajar 6 bulan 3 bulan supaya mereka juga mempunyai pengalaman yang ada. Lepas itu kita perkenalkan blue print pertanian. Kena saya beritahu dengan Jim Wong, kena bagi benihnya, kena bantu di mana pasarannya saya yang mereka tanam. Ya, tidak cukup dari itu, saya bagi gerak tanah supaya kita boleh bagi benih kelapa sawit, boleh bagi benih sayur-sayuran, cili yang mahal harga dia, tapi di mana mereka tanam. Pasal itu saya bagi tanah kepada masyarakat di kampung-kampung di Telingau, 2000 lebih gerak tanah saya bagi di Tambunan, bukan di sekolah itu. Tambunan, bukan orang Pajau, orang Dusun. 480 gerak tanah saya bagi di Tambunan. Pasal apa? Ini rakyat kita, ini umat kita. Saya tidak kira bangsanya, saya tidak kira agamanya. Pasal saya tahu saya jadi pemerintah, mereka juga berhak mendapat tanah ini. Maka dari itu penting kita sampaikan. Jadi ambil tanah itu 10.000 hektar diam-diam. Simpan, ibarat. Mana kamu tahu kampung itu? Tapi saya tahu, saya buat itu. Allah SWT nampak perbuatan saya. Jangan. Bila kita berkuasa, bila kita ada tempat, gunakan sebaik mungkin. Ini yang malamnya kita di Sabah, rakyatnya miskin, walaupun negerinya yang kaya, tapi duitnya kemana? Tentuan sudah sedar dan tahu keadaan ini untuk berikan supaya perubahan dapat kita lakukan. Tidak ada siapa yang boleh mengubahnya kecuali kita sendiri. Ya? Kita sendiri itu boleh mengubah. Tidak ada kuasa itu kepada agung, tidak ada kuasa kepada Perdana Menteri, tidak ada kuasa kepada saya. Saya tidak penting. Warisan tidak penting.
Yang penting ini generasi akan datang. Bagaimana kehidupan anak-anak ini? Ya? Bukan senang kasih hidup mati ini. 25 bahagian seluruh sama. 26 termasuk labuan. Bayar sewa, bayar gaji. Mustafa kalah terus tinggal dia. Satu hari sekali dia jual bangunan berjaya. Si Pairin kalah terus pensiun. Sudah berapa tahun ini kita jadi pembangkang. Dulu jadi pembangkang saya tidak mau, saya tidak ada peruntukan. Kadang-kadang itu kita sedang dan tahu, tapi kita sedang dan tahu cabaran memang ada di muka bumi. Kita dilahirkan dengan berbagai cabaran. Saya dilahirkan miskin, tidak ada jam, tidak ada cermata, tidak ada sopan. Dan insya Allah saya dimatikan, saya juga akan jatuh miskin. Ya? Tidak ada pakaian, tidak ada istri, tidak ada apa yang saya tunggu badan saya. Karena ini mesti ada intisan dalam kehidupan. Apa juga rintangan. Kita yakin kalau kita kuat, kencang dengan baik, insya Allah kita akan mampu untuk bersyukur di muka bumi ini sekali. Selamat menyambut bulan Ramadan. Selamat kita beribadah dan mudah-mudahan amalan kita mendapat keridhaan Allah SWT. Di dalam kesempatan ini saya mengucapkan terima kasih kepada Datuk Buya dan jawatan kuasanya dan Komisi Jawatan Kuasa Masjid yang membolehkan kita menggunakan masjid ini untuk kita menjalankan ibadah pada hari ini. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir di salah-satu kita untuk meraihkan ini sebagai pada hari ini. Saya sebelum mengakhiri ucapan sekali lagi ucapkan terima kasih kepada hadirin sekalian. Dan saya juga ingin mengucapkan ribuan ampun dan maaf. Salah silap saya selaku bekas ketua menteri, kalau ada kesilapan saya selaku pemimpin, bukan ada kesempurnaan dalam kehidupan sebagai seorang pemimpin dalam bulan yang baik ini. Saya juga perlu mohon ampun dan maaf kalau sekiranya ada kesilapan-kesalahan. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah dan ucapan terima kasih atas ucapan yang telah disampaikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal, Presiden Parti Warisan sebentar tadi. Tanpa kita membuang masa, dengan ini saya menjemput sekali lagi Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal, Presiden Parti Warisan, Datuk Haji Buda Sulai, Ketua Bahagian P173 Putatan dan Pengurusi Masjid Encik Rajib untuk menyempurnakan pemberian sumbangan asnaf 2024 kepada penerima. Dengan ini dipersilakan. Kita mulakan pemberian sumbangan. Di sebelah kiri kita terlebih dahulu penerima daripada Kampung Lok Kawi Baru dan Kampung Patuki sebanyak 50 orang penerima yang telah diberi kupon sebentar tadi. Dengan ini dipersilakan. Di mana penerima-penerima daripada Kampung Lokawi Baru dan juga Kampung Patuki sampai 50 orang penerima sumbangan asnaf 2024. Dengan ini dipersilakan. Mohon makluman kepada penerima sumbangan asnaf 2024 yang berada di sebelah kanan. Mohon tunggu dan bersabar ya, insyaAllah.
Itu yang dia sekarang itu. Tidak. Saya kamu tuh alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu beberapa kali aku semalam pagi. Pukul 3 petang. Jumpa balik sana aja. Jaga ya. Bebas lewat. Dia sedih jam petang. Sunrise. Dia dapat juga betul ya. Hah? Itu tidak ikut bapak betul ya. Enggak lah. Ini apa ini? Mike. Hah? Mike. Mai. Itu kan batal lah sampai Itu belum aku udah. oh. Tiada air ya. Sini pun tiada air. Mana kau nak minum? Ya sebelah dia apa? Kita pun nampak sebelahnya. Receiver dia. Receiver dia. Kepada pendiri Sumbangan, setelah selesai menerima sumbangan, sila jalan terus ke sebelah kanan ya. Sila jalan terus ke sebelah kanan, insyaAllah. Nggak kami angle di sini. Ada kami nomor satu. Oke, semua terbuka semua.